Фермер шкулӗнче пӗлӳ илекен 50 ытла ҫын бизнес проекчӗсене хӳтӗлерӗҫ. Хальхипе тӑваттӑмӗш ушкӑн ӗнтӗ ҫӗр ҫинче тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӗренет. Ял хуҫалӑх министерствинчи, аграри университетӗнчи тата ял хуҫалӑх банкӗнчи специалистсенчен тӑракан комисси пур проекта та ырласа йышӑнчӗ. Анна Романова 100 ҫырли ӳстерес енӗпе 3 ҫула яхӑн ӗҫлет. Унӑн Муркаш тӑрӑхӗнче 20 сотый ҫӗр пур. Ҫакӑнпа чарӑнса ларасшӑн мар мал ӗмӗтлӗ хӗр. Лаптӑксене ӳстерсе ҫырла сорчӗсене анлӑлатасшӑн. Манӑн фестивальный те пур, Азия в основном, Вивара. Урӑх предприятисене тухса ҫӳрени тем пек усӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир пысӑк плантацисем куртӑмӑр, холодильное оборудованисем те куртӑмӑр. Эпӗ ҫырла ӳстеретӗп 2020 ҫултан. Халь школа фермеров хыҫҫӑн хамӑн участокне пысӑклатасшӑн, Чебоксарский района куҫасшӑн. Унта 2 гектар ҫырла лартасшӑн. Арина Николаева хура хурлӑхан туса илесшӗн. Ӑна ҫак ӳсен-тӑран 20 ҫула яхӑн ҫимӗҫ пани илӗртет. Фермер шкулӗнче вӗренни хӑйӗншӗн питӗ усӑллӑ пулнине каларӗ вӑл. Эпир пӗрремӗш парранах вӗренме пуҫланӑ. Интересный япаласем пире каласа панӑ. Мӗнле ИП регистрировать тумалла, КФХ, самозанятый, миҫе процент тӳлемелле налог. Ҫӗнӗ юлташсене эп тупса вӗсемпе калаҫатпӑр халь та. Мӗнле ҫитӗнтермелле ҫырла. Николай Хохлов Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен. Вӑл ҫӗрулми ӳстерет. Ытти культурӑсене те ҫитӗнтерет. Халӗ вара сурӑх ӗрчетме пуҫлас тӗллевлӗ. Николай аграри университетӗнче вӗренет. Пулас агроном 5-мӗш курс пӗтерет. Апла пулин те фермер шкулӗнче хушма пӗлӳ илни пӗрре те ытлашши мар тет вӑл. Пӗр 35-40 гектар ҫине каясшӑн ҫӗрулмипе. Овцеводу мӗнде кунта вӗренме килтӗм эп школа фермерова мӗншӗн? Хамӑн ҫӗр улмине кӑларса тӑкас шухӑшпа мар ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ҫитарас килет выльӑх-чӗрлӗхе. Вот. Ҫӗрулми вӑл пӗҫерсе парсассӑн пӗтӗм тыррине хам ӳстеретӗп, тритикалине те акатӑп, орпине те, толне те, сӗллине те, виккине те пӗтӗмпех ӳстеретӗп хам ӗнтӗ, акса пӗтӗмпех. И пӗтӗмпех ӗнтӗ урӑх ҫӗртрен илме тӑрӑшас памар тесе хам акса туса пӗтӗмпех чистый продукт тӑвасшӑн ӗнтӗ. Вӗренӗве пӗтӗмлетсе кашниех бизнес-план хатӗрленӗ. Вӗсене сумлӑ комисси умӗнче хӳтӗлерӗҫ. Нумайӑшӗ ҫӗр ҫинче тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарасса шанаҫҫӗ. Фермер шкулӗн пӗлтерӗшӗ вара ӳссех пырать. Енчен те иртнӗ 3 юхӑмра пурӗ 80 ытла ҫын пулнӑ пулсан, кӑҫал харӑсах 50 усламҫӑ пӗлӗвне ӳстерме кӑмӑл тунӑ. Эппин, ялсенче ҫӗнӗ производствӑсем тата ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленессе кӗтме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.